ceuˬ le le te hpanˍ peuˬ leh uˉ peunˍ chehˇ ve, htehˍ tuˬ maˇ loˍ ve, kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh teh teh ve, awˬ bon uiˍ jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo maˇ keunˍ ve ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ nawˬ haꞈ jaˇ ve pa taw, nawˬ ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ ngaˬ hui awˬ pon laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh laˇ ve, Yaˇ hpu Yeˍsuˆ ve awˬ bon htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo daꞈ kehˬ la peuˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui k'awꞈ gaˬ la leh, nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ ngaˬ hui k'awꞈ hpehꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ ve a loˍ htaꞈ shiˍ hpehꞈ tuˬ awˬ pon nawˬ ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ taˍ ve, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve tawˍ taˍ tsuhˇ taˍ ve nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ haꞈ yuˬ maˇ g'a ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ ve awˬ suhˍ g'uiˬ kanˇ paˆ awˬ hk'aw lo tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ laˇ-oˆ. Daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui teˇ g'aˇ le awˬ hk'aw lo kanˉ te laˇ. Dawꞈ laˇ, htawˇ laˇ, tawˇ yaw laˇ leh nawˬ ve a loˍ htaꞈ ngaˬ hui shiˍ na g'a leh, nawˬ ve a loˍ hk'aw ngaˬ hui chehˇ ve awˬ hk'aw nawˬ htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ laˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon ha k'aˉ leh gaˬ laˇ tuˬ, Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. Awˬ ha hpu ve awˬ lawn k'oˆ laˇ law k'o hk'e leh, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo hk'a ceh ceh na yaꞈ ve, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo guiˬ yuˇ ve, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo hk'a ceh ceh paˉ hpeꞈ faiˍ hpehꞈ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ le. G'uiˬsha ve daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu ve awˬ lawn, daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu, kanˉ te ve daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve awˬ ceuˬ hk'aˬ hk'e te cawˇ ve ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo yehˇ tuˬ ve hkuˇ mui awˬ hk'e leh ponˬ laˬ htaˇ k'oˆ chehˇ ve hk'e le, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ yoˬ. Ngaˬ hui ve Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo shu hk'aˬ hk'e k'oˆ kaꞈ k'oˆ, k'oˆ cheuˬ jaˇ leh tawˇ yaw cheuˬ jaˇ leh mvuhˇ naw ma g'awˬ laˇ leh miˬ chaˇ dawꞈ la kaꞈ dawꞈ la, kanˇ paˆ cawˬ leh anˇ tuˬ hk'aˬ ma te g'a kaꞈ te g'a. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo maˇ cawˇ maˇ hawˍ law k'o, oˇ ve lehˬ maˇ heˆ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui shiˍ ve awˬ lawn k'o, chi ve hkuˇ mui yoˬ. Chi ve teˇ maˬ a yeˇ uiˍ jaˇ ve le. Chi pa taw ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi g'aˇ hteꞈ g'aw leh shiˍ tuˬ loˍ ve, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi g'aˇ hteꞈ g'aw leh na g'a tuˬ loˍ ve, oˇ hk'e maˇ heˆ law k'o, laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ pehˆ liꞈ lehˬ ve kanˉ kaꞈ, a yeˇ uiˍ jaˇ ve kanˉ hk'e le ngaˬ hui te la ve. Ngaˬ ngaˬ k'oˆ law k'o, htaiˇ ve chaw mawˇ hkawˇ cawˬ ve hk'e le, haw paˍ lonˉ a ciˉ a leh paˇ ceꞈ g'aꞈ yuˬ ve hk'e le k'ai la ve le. Ngaˬ hui leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui maˇ na g'a law k'o, kanˉ yehˉ chi hiˉ ve kaꞈ ngaˬ hui awˬ pon pa haˉ lonˉ k'awꞈ hpehꞈ leh awˬ leh meuˇ k'o lehˉ ceuˬ lehˉ yaꞈ ve a kaꞈ piˇ feh heuˆ e la ve awˬ ceuˬ hpehꞈ peuˬ. Chi pa taw leh ngaˬ hui G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ k'oˆ ve chi na g'a maˇ tuˬ ve loˍ ve, na g'a cehˬ tuˬ ve, na g'a tuˬ ve, heuˆ cawˇ ve loˍ ve awˬ ceuˬ, loˍ jaˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ le. Chi pa taw leh G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ ngaˬ hui taˇ baˬ. Awˬ kaˍ awˬ nu ve bon kanˉ shiˉ kanˉ awˬ hk'aw awˬ kaˍ awˬ nu te ve awˬ ceuˬ cawˬ. Christmas pawehˇ te ve maˇ k'oˆ, hk'awꞈ caˇ ve maˇ k'oˆ, aˬ htoꞈ ma te ve maˇ k'oˆ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo chi ve oˇ ve kanˉ ca cawˬ leh ca te la ve, oˇ ve teˇ g'uiˬ chi ca kaˆ la ve ceh k'o, oˇ laˇ hk'aw ha te kuiˬ hpaˇ eˍ naˆ eˍ geh ca kaˆ la ve to pa kawꞈ hk'e le ceh ve oˇ ve chi a yeˇ uiˍ jaˇ ve chi, Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw a yeˇ uiˍ jaˇ ve chi G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi awˬ peuˇ hpaˇ eˍ naˆ eˍ hk'e le ngaˬ hui maˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo a yeˇ uiˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ cawˇ ve le. Chi pa taw leh chi ve teˇ maˬ a yeˇ te tuˬ loˍ ve, chaw yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi a nyi law hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'o, laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ henˇ ve, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ g'aw ve k'oˆ laˇ ve a gaˬ laˇ k'o, naˍ paw cuˉ tsuhˇ ve le paw tiˉ mehˆ hpfuh te paˇ hpfuhˆ leh a yeˇ maˇ te a ve baˬ ve hk'e, Hkriꞈ yaˇ bon yaˇ shiˉ yaˇ te laˬ ve chi maw maw ve a, liꞈ hpu awˬ shiˍ htaˇ gaˬ henˇ ve teˇ maˇ te chehˇ cawˇ k'oˆ ve, awˬ tehˬ tehˬ k'o shiˍ htaˇ gaˬ leh henˇ ve maˇ te chehˇ cawˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ ngaˬ hui uiˍ taˆ la htaˇ, Sunday school te laˇ leh Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ teˇ hk'ehꞈ peuˬ teˇ hk'ehꞈ, teˇ htaiꞈ peuˬ teˇ htaiꞈ g'aˇ hteꞈ uiˍ taˆ la htaˇ kaꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui a yeˇ te laˬ law k'o hk'e leh a shaꞈ maˇ laˇ k'o maˍ paˍ hpehꞈ cawˇ ve le. Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ ve hk'e le, nawˬ hui awˬ maˍ paˍ hpehꞈ cawˇ ve k'oˆ ve, bon maˍ paˍ Pawˇluꞈ k'oˆ ve le. Nawˬ hui awˬ maˍ paˍ hpehꞈ cawˇ ve k'oˆ ve, yaꞈ hk'aˇ kaꞈ nawˬ hui awˬ hk'e leh na paˍ tiˉ k'awꞈ hpehꞈ sheˍ ve a ma pa taw le tehꞈ Liꞈ hpu hk'aw ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ maˍ laˇ ve hk'e le, ngaˬ hui a yeˇ maˇ te ve pa taw leh, Liꞈ hpu henˇ ve Liꞈ hpu g'aw ve k'oˆ laˇ k'o, chi hk'e le ve a, maˇ te nawˬ ve chi hk'e ceh te chehˇ sheˍ ve le k'oˆ ve, yaꞈ hk'aˇ k'awꞈ shiˍ k'awꞈ na g'a ve awˬ ceuˬ k'awꞈ k'oˆ laˇ k'o hk'e leh maˍ ve k'awꞈ k'oˆ laˇ k'o hk'e leh k'ai kuiˬ ca maˇ g'a g'a hpehꞈ chehˇ ve le. Chi pa taw leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi a yeˇ uiˍ jaˇ ve hk'e k'o hk'e leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui na maˇ g'a law k'o, Awˬ ha hpu ve awˬ lawn chi kaꞈ ngaˬ hui na g'a tuˬ haꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o hk'e leh Awˬ ha hpu ve awˬ lawn chi G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'a tawˍ leh hpeuꞈ maw laˇ hpeuꞈ maˍ laˇ ve pa taw leh ngaˬ hui shiˍ tuˬ loˍ ve k'o, hk'e law k'o hk'e ponˬ laˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ geh dawˇ nyi laˬ ve awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e k'oˆ daꞈ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, Awˬ ha hpu k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh chaw yaˇ hk'e le cawˬ ve, beuꞈ puiˉ ha lehˬ puiˉ ve le, dawˇ cheˆ puiˉ ve, shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ g'a ve, cuˇ yiˍ piˇ laˇ g'a ve, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ le. Nawˬ ngaˬ huiˉ ma leh G'uiˬsha maˇ te cawˇ law k'o hk'e leh, ngaˬ huiˉ ma awˬ hk'aw lo chehˇ ve Awˬ ha hpu chi awˬ hk'e leh nyi ma luˬ ve ngaˬ huiˉ ma pa taw leh, taˇ te k'oˆ ve awˬ ceuˬ htaꞈ te law k'o hk'e leh nyi ma luˬ ve awˬ lawn k'o, yawˇ chaw yaˇ hk'e le beuꞈ puiˉ nyi ma luˬ puiˉ ve pa taw leh le. G'uiˬsha haꞈ maˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui te laˇ k'o, ngaˬ hui g'aꞈ yuˬ g'aꞈ ca laˇ k'o, yawˇ nyi ma luˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ, nawˬ ngaˬ hui k'oˆ maˍ laˇ ve hk'e le, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ hk'aw, Eˇfeˇsuꞈ liꞈ hk'aw le ka naˉ uiˍ ve 1, 13 te law nu nu ca g'a nyi oˇ kaˬ lo hk'aˬ hk'e k'oˆ a le tehꞈ k'oˆ law k'o, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh ha lehˬ ve bon hkawˇ haꞈ kaˇ leh, le ha lehˬ ve bon hkawˇ k'oˆ laˇ k'o hk'e le, tawˇ hkawˇ chi awˬ k'oˆ maˇ jaˇ k'oˆ ma, shu kaꞈ ha lehˬ ve bon hkawˇ teˇ k'oˆ, yaꞈ hk'aˇ ha lehˬ ve bon hkawˇ chi aˬ htoꞈ ma le k'awꞈ k'oˆ laˇ k'o hk'e leh paˍ haˉ k'awꞈ cawˬ ve le. Ha lehˬ ve bon hkawˇ haꞈ kaˇ leh, ngaˬ k'oˆ law k'o Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ lawn haꞈ kaˇ leh, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'a haꞈ yuˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le haꞈ yuˬ ve teˇ hkui haꞈ taˍ leh, yawˇ ve nyi ma awˬ hk'aw Awˬ ha hpu chi loꞈ la-oˬ ve k'o, G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu chi loꞈ la-oˬ ve, G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu chi chehˇ la-oˬ ve, ngaˬ hui ma awˬ hk'aw chehˇ-oˬ ve. Chi htaꞈ pa taw leh, nawˬ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh Yeˍsuˆ htaꞈ haꞈ yuˬ law k'o, nawˬ ngaˬ hui ma awˬ hk'aw Awˬ ha hpu chehˇ-oˬ ve mehˍ laˇ. Awˬ ha hpu cawˬ laˇ maˇ cawˬ laˇ taˇ ca na chehˇ jawˬ lawˬ cawˬ ve k'oˆ gaˇ ve teˇ g'aˇ le le. Nawˬ Awˬ ha hpu kanˉ te tcuh leh k'oˆ ve k'o na ve teˇ hk'ehꞈ k'awꞈ cawˬ ve oˇ ve k'o le. Yaꞈ hk'aˇ chi htaꞈ pa taw leh, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ haꞈ yuˬ peuˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw shiˍ maˇ shiˍ jawˬ maˇ jawˬ kaꞈ teꞈ chiˉ maˇ heˆ. Awˬ ha hpu chehˇ-oˬ ve, daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu chehˇ-oˬ ve k'oˆ gaˇ. Nawˬ yawˇ htaꞈ kanˉ k'awꞈ te tcuh maˇ te tcuh ve k'oˆ ve teˇ hk'ehꞈ k'awꞈ k'ai ve maˇ heˆ law k'o hk'e leh, nawˬ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ haꞈ yuˬ law k'o, Awˬ ha hpu cawˬ laˇ taˇ na jawˬ lawˬ cawˬ ve k'o, nawˬ maˇ cawˬ k'oˆ kaꞈ cawˬ ve, nawˬ maˇ chehˇ k'oˆ kaꞈ chehˇ-oˬ ve yoˬ. Leh G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu chi ngaˬ hui awˬ hk'aw loꞈ la laˇ k'o, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ laˇ k'o, neˇ hk'e le maˇ heˆ k'oˆ gaˇ ve. Oˇ, nawˬ bon g'aˇ hteꞈ lawˬ, liꞈ hpu g'aˇ hteꞈ g'aw k'o, Awˬ ha hpu chi kaꞈ nawˬ nyi ma hk'aw chehˇ leh kanˉ g'aˇ hteꞈ te, nawˬ liꞈ hpu maˇ g'aw, nawˬ bon maˇ lawˬ leh nawˬ venˇbaˆ te laˇ k'o, Awˬ ha hpu chi kaꞈ oˇ htaꞈ g'uiˇ tawˆ e ve oˇ hk'e le maˇ heˆ. Le awˬ lawn k'o hk'e leh, lanˇ song, mawˇ paˍ sheˍ paˍ k'oˆ laˇ oˇ hk'e le ve chi awˬ hk'e leh, neˇ geh laˇ htaˇ k'o hk'e leh, tawˇ yaw puiˉ ve le, chi hk'e oˇ hk'e g'a k'oˆ g'a ve, nawˬ chi hk'e meh oˇ hk'e meh k'oˆ g'a, yaꞈ hk'aˇ neˇ tawˆ e laˇ k'o teꞈ chehˇ kaꞈ maˇ shiˍ maˇ hkuiˉ. Nawˬ hui teˇ hpaˍ hpaˍ neˇ geh ve kaꞈ ca mawˬ jaw tuˬ yoˬ hehˉ le. Maˇ heˆ law k'o kaꞈ YouTube hk'aw suh nawˬ hui ca hpfuhˆ nyi k'o ca mawˬ tuˬ yoˬ hehˉ, neˇ geh ve chi hk'aˬ hk'e k'ai le. Teꞈ chiˉ kaˇ laˇ hkawˇ maˇ tcuhˉ nuˬ nuˬ e ve kaꞈ, neˇ geh laˇ k'o peuˇ kaˇ laˇ hkawˇ yaw ve k'oˆ ve peuˇ zuhˆ ehˍ te kaˇ laˇ g'aꞈ hk'a yaw daꞈ g'a ve mehˍ le. Hk'a dehꞈ k'oˆ peuˇ kaˇ laˇ hk'a leh zuhˆ ehˍ kaˇ laˇ hk'e le hk'a te yaw g'a, yaꞈ hk'aˇ neˇ tawˆ e laˇ k'o teꞈ chiˉ nuˬ ve maˇ heˆ. Chi hk'e ve le, chi ve chi neˇ chi loꞈ la tawˆ e, loꞈ la tawˆ e chi hk'e cawˬ ve k'o, Awˬ ha hpu chi nawˬ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ haꞈ yuˬ-a law k'o, nawˬ hk'aw loꞈ la-oˬ ve, nawˬ hk'aˬ hk'e hpehꞈ hk'aˬ hk'e te venˇbaˆ te leh, oˇ ve htawnˍ hk'aw yuˬ keu-a kaꞈ Awˬ ha hpu chi nawˬ geh chehˇ ve nyi ma luˬ-a ve yoˬ. Yaˇ paˍ chi ve teˇ g'aˇ, yaˇ miˇ chi ve teˇ g'aˇ, G'uiˬsha hkawˇ maˇ na laˇ ve venˇbaˆ te nyi ma luˬ ve yoˬ le. Ngaˬ hui bon kawˇ tawˇ yaw maˍ laˇ ve tawˇ hkawˇ a, teˇ hkawˇ nawˇ chehˇ sheˍ le. Yaꞈ nyi co kaꞈ ngaˬ awˬ pon dawˇ nawˇ chehˇ ve teˇ hkawˇ cawˬ ve chi, yawˇ hk'aw leh puiˉ ma k'oˆ ve teˇ ceuˬ k'oˆ ve chi, chaw iˉ kaˆ k'a ve mawˬ kaꞈ pehˬ shaˉ chehˇ kaꞈ laꞈ sheh shiˆ ve ceh teˇ te ve ceh ga puiˉ ga maˇ g'a ve yoˬ. Puiˉ ma k'oˆ ve teˇ ceuˬ chi le, pehˬ shaˉ chehˇ k'o chaw iˉ kaˆ k'a ve mawˬ kaꞈ laꞈ sheh shiˆ ve ceh teˇ te ceh ga gaˇ ve k'oˆ leh, laꞈ sheh shiˆ ve chaw iˉ maˇ g'awˬ taˆ maˇ g'a ve le, puiˉ hpehꞈ ve pa taw leh chaw iˉ kaˆ k'a ve. Hk'e k'o, Awˬ ha hpu kaꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ-a ve k'oˆ gaˇ ve, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh Yeˍsuˆ haꞈ yuˬ law ngaˬ hui hk'aw chehˇ ve, ngaˬ hui venˇbaˆ te ve awˬ yanˇ htaˇ yawˇ kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ gaˇ ve, yaꞈ hk'aˇ venˇbaˆ pa taw leh puiˉ ma hk'e le laꞈ sheh shiˆ leh, laꞈ sheh shiˆ leh mui-a laˇ ve ceh ngaˬ hui ma awˬ hk'aw le. Hk'e k'o, Awˬ ha hpu chi maˇ tawˆ e k'oˆ gaˇ ve ngaˬ hui awˬ hk'aw chehˇ ve leh, Awˬ ha hpu chi awˬ hk'aw leh ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law, liꞈ hpu awˬ hk'aw, liꞈ hpu awˬ piˍ hk'aw te laˇ leh liꞈ hpu awˬ suhˉ awˬ hk'aw hk'a gaˬ bon kanˉ shiˉ kanˉ te paˍ G'uiˬsha ve prophet teˇ hpaˍ, G'uiˬsha tcuh ve, G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw chehˇ leh, G'uiˬsha tcuh ve, G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ prophet geh chehˇ leh, anˇ tuˬ kanˇ paˆ kanˉ teˇ g'uiˬ te tawˆ la ve ngaˬ hui g'a mawˬ le. Ngaˬ ngaˬ k'oˆ law k'o hk'e leh, hk'a tawˍ leh ngaˬ hui mehˆ hk'awꞈ maˇ mehˇ mehˇ te leh tawˇ g'a jaˇ ve shaˍ shoˍ k'oˆ ve lawˬ g'aˇ hehˇ jaˇ ve pa taw, a shu kaꞈ hui dawˇ cawˇ jaˇ ve awˬ g'aˇ uiˍ ve. Lawˬ paˇ kaˇ teˇ maˍ tiˉ ve kaꞈ, oˇ ve chaw awˬ hiˉ awˬ hiˉ dawˆ hpoˆ g'a ve leh awˬ g'aˇ hehˇ jaˇ ve awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ ve shaˍ shoˍ. Yawˇ awˬ g'aˇ oˇ ve chi hk'awꞈ laˬ ve le, Awˬ ha hpu ve kanˇ paˆ mehˍ laˇ ve. Shaˍ shoˍ yawˇ hk'aw yawˇ awˬ g'aˇ cawˬ ve mehˆ. Awˬ ha hpu ve kanˇ paˆ awˬ hk'aw, Awˬ ha hpu kanˇ paˆ, Awˬ ha hpu yawˇ awˬ hk'aw kanˇ paˆ maˇ tawˆ la maˇ te laˇ k'o, yawˇ kaꞈ neˇ hk'e le ceh ve chaw hpehꞈ ve shaˍ shoˍ k'oˆ ve kaꞈ le. Yaꞈ hk'aˇ Awˬ ha hpu yawˇ awˬ hk'aw chehˇ leh kanˇ paˆ te, kanˇ paˆ tawˆ la htaˇ gaˬ laˇ k'o, awˬ g'aˇ lonˉ teˇ hpaˍ yawˇ awˬ hk'aw lo tawˆ la ve. Oˇ ve chi Awˬ ha hpu ve kanˇ paˆ, oˇ ve chi shaˍ shoˍ awˬ hk'aw hpehꞈ la ve leh, Yoˇsehꞈ hk'e ve kaꞈ ngaˬ hui nyi nyi zuhꞈ maˆ mawˬ g'a leh zuhꞈ maˆ ve tcuhˉ kuiˬ htaꞈ shiˍ g'a ve chi ve teˇ g'uiˬ chi Awˬ ha hpu yawˇ awˬ hk'aw kanˉ te ve k'o, leh Awˬ ha hpu yawˇ awˬ hk'aw kanˉ te piˇ ve chi ve chi ponˬ laˇ ve liꞈ hpu awˬ piˍ hk'aw ve chaw teˇ hpaˍ awˬ hk'aw G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu kanˉ te ve leh, liꞈ hpu awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ cawˬ Awˬ ha hpu kanˉ te ve le. Chi ve chi chaw yaˇ awˬ hk'aw Awˬ ha hpu kanˉ te g'a ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, aˬ htoꞈ ma te leh chi hk'e k'oˆ laˇ chehˇ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, liꞈ hpu awˬ hk'aw ve chaw chi ve teˇ hpaˍ awˬ hk'e daꞈ jaˇ ve, cheuˬ jaˇ ve, kanˇ paˆ cawˬ jaˇ ve mehˆ. Nawˬ ngaˬ huiˉ ma hk'e le ve yoˬ k'o, hk'e sheh nyiˇ paˆ yaꞈ k'aw juˇ toˇ a ve chaw deˇ deˇ yoˬ. Nyi ma luˬ nyi ma i ve, venˇbaˆ te ve, dawˇ yaꞈ gaˇ yaꞈ ve, dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ ve chaw deˇ deˇ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ, G'uiˬsha awˬ hk'aw nyi ma cawˬ leh G'uiˬsha awˬ hk'aw cawˇ caˇ ve law k'o, G'uiˬsha yehˇ ve, G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu kanˉ te ve le. G'uiˬsha ve kanˉ te paˍ Eˇliˇyaꞈ bon lawˬ leh, G'uiˬsha ve kanˇ paˆ yaꞈ la leh awˬ tuˉ taˇ tuˬ aˬ miˍ toꞈ baˬ peuˬ aˉ leh, oˇ ve Baˍlaˆ hpaˆ baˆ a le, Baˍlaˆ G'uiˬsha oˉ k'oˍ pui ve paw hkuˇ lonˉ awˬ ha g'a dawˆ pehˍ leh, k'awꞈ kawˆ leh k'awꞈ teuꞈ leh hpaw e leh, oˇ heh puiˉ hk'aw haˉ k'awꞈ hk'aw chehˇ leh, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ suh tcuh laˇ loˬ, ngaˬ taˇ chehˇ tcuh laˇ loˬ k'oˆ ve k'oˆ ma, pawˇ lawˇ hpehꞈ htaˇ hk'a gaˬ gaˬ le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ G'uiˬsha yehˇ ve k'oˆ ve chaw, G'uiˬsha awˬ hk'aw nyi ma cawˬ ve chaw, G'uiˬsha yehˇ ve k'oˆ ve chaw hpehꞈ g'a. Hk'e law k'o ngaˬ k'oˆ gaˇ ve chaw, chaw oˇ ve teˇ hpaˍ chi ngaˬ hui kehˉ hpiˇ sheˍ jaˇ ve chaw maˇ heˆ. Nawˬ ngaˬ hui g'a hk'a shuˍ yoˬ k'oˆ gaˇ ve. Chi pa taw yaꞈ nyi G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw ngaˬ hui nyi ma cawˬ law k'o, awˬ ha hpu chaw ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ ve chaw, yawˇ ve kanˉ te tuˬ ve law a ve yoˬ k'oˆ gaˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui a yiˇ maˇ te ve pa taw leh, awˬ suhˍ awˬ shaˍ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui a yiˇ te ve pa taw leh, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo awˬ ha hpu kanˉ te ve k'oˆ ve chi mawˬ maˇ g'a ve. Awˬ ha hpu miˬguiˬ hk'oˆ lo yaꞈ la leh awˬ ha hpu kanˉ te ve k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh hk'aˬ hk'e le k'oˆ le tehꞈ k'oˆ law, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve, awˬ ha hpu chi awˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ g'aˇ hteꞈ shiˍ tuˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ g'aˇ hteꞈ na g'a tuˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htawˆ hkanˍ ve k'oˆ ve รับรอง, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ lawn hto maˍ ve ngaˬ ngaˬ k'oˆ law k'o, awˬ ha hpu hk'a te ve teˇ ceuˬ le le chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ ve kanˉ teˇ tiˉ awˬ ha hpu te ve. Chi pa taw leh, bon kanˉ te paˍ te tawˆ la leh, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ hpiˆ ve, Yeˍsuˆ awˬ meꞈ awˬ hponˇ maˇ g'a, yawˇ hk'aˇ yawˇ awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a tuˬ ve teˇ g'uiˬ k'ai laˇ law k'o, oˇ ve chaw awˬ ha hpu kanˉ maˇ heˆ-oˬ k'oˆ gaˇ ve mehˍ laˇ. Taˇ leuˇ piˇ. Te k'ai te laˬ-oˬ, hk'e tiˉ k'ai k'oˆ ve ngaˬ k'oˆ ve awˬ le cheuˬ ve k'oˆ ve, ngaˬ maˇ heˆ k'o chi hk'e ca te maˇ g'a mehˍ, ngaˬ maˇ heˆ k'o chi hk'e maˇ te puiˉ mehˍ, ngaˬ maˇ heˆ k'o bon lawˬ maˇ ca na-e g'a mehˍ k'oˆ leh chi hk'e k'oˆ laˇ k'o, oˇ ve chaw awˬ ha hpu maˇ heˆ-oˬ mehˍ laˇ. Oˇ ve chaw a shu yawˇ awˬ to awˬ kuˉ puiˍ lonˉ tawˆ la ve le, a shu yawˇ awˬ to awˬ mvuhˇ dawˬ lonˉ tawˆ la ve, awˬ ha hpu maˇ heˆ. Chi pa taw leh awˬ ha hpu te ve teˇ ceuˬ le le chi, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a tuˬ, G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a tuˬ awˬ ha hpu te ve, oˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve. Leh awˬ ha hpu chi awˬ hk'e leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ hk'aˬ hk'e te ve ngaˬ hui g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ naˍ maˇ pfuhˍ piˇ ve le. Awˬ ha hpu chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ naˍ maˇ pfuhˍ piˇ ve, naˍ maˇ pfuhˍ piˇ ve chi, jawˇmawˇ hpehꞈ tuˬ, jawˇmawˇ te tuˬ, prophet te tuˬ, paw hkuˇ te tuˬ awˬ pon Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ naˍ maˇ pfuhˍ ve. Chi pa taw Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ to awˬ hk'aw paw hkuˇ, prophet leh jawˇmawˇ ve aˉ yaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo g'a taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ a shaꞈ teꞈ leh te chehˇ ve kanˉ teˇ ceuˬ le le, miˬguiˬ hk'oˆ lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ chaw yaˇ hpehꞈ leh a shaꞈ teꞈ ve awˬ hk'aw te chehˇ ve kanˉ teˇ ceuˬ le le, awˬ ha hpu ve kanˇ paˆ uˉ peunˍ ve hawˉ chehˇ leh te ve deˇ deˇ yoˬ k'oˆ gaˇ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo chaw yaˇ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ pfuhˇ la leh, G'uiˬsha ve kanˉ g'aˇ hteꞈ te chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, awˬ ha hpu ve kanˇ paˆ awˬ hawˉ chehˇ leh te ve deˇ deˇ yoˬ tehꞈ ngaˬ hui Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo hk'a tawˍ leh g'a mawˬ hpehꞈ ve le. Leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi awˬ ha hpu ve kanˇ paˆ awˬ hk'aw lo paw la ve k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi awˬ ha hpu ve kanˇ paˆ awˬ hk'aw paw la ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ ha hpu htaꞈ hk'aˬ hk'e caˉ daꞈ ve le k'oˆ law k'o, chi hk'e te caˉ daꞈ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Maˍriˆ mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ laˬ leh, nawˬ yaˇ hui leh yaˇ g'a paw tuˬ yoˬ. Yaˇ paˍ paw la tuˬ yawˇ htaꞈ Yeˍsuˆ g'a meh piˇ tuˬ, ngaˬ awˬ hpawˇ maˇ cawˬ hk'aˬ hk'e te chi hk'e hpehꞈ la g'a tuˬ le, Maˍriˆ k'oˆ ve. Taˇ dawˇ haˍ, daꞈ ve kehˬ ve awˬ ha hpu ve kanˇ paˆ pa taw nawˬ yaˇ paˍ hu la tuˬ leh paw la tuˬ yoˬ. Awˬ ha hpu ve kanˇ paˆ awˬ hk'aw Yeˍsuˆ hu la ve, awˬ ha hpu ve kanˇ paˆ awˬ hk'aw Yeˍsuˆ paw la ve. Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ venˇbaˆ maˇ cawˬ k'oˆ ve chi chaw kaˬ lo ngaˬ hui g'a mawˬ ve le. Leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo neˇ htaꞈ g'aꞈ tawˆ ve, aˬ htoꞈ ma te ve, neˇ htaꞈ g'aꞈ baˬ ve, neˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ tawˍ ve, chi hk'e le ve teˇ g'uiˬ chi awˬ hk'e leh awˬ ha hpu ve kanˇ paˆ awˬ hk'aw tiˉ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ te ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ ha hpu sheh yuˬ piˇ ve awˬ hk'aw lo te ve, awˬ ha hpu ve kanˇ paˆ awˬ hk'aw lo te ve, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ chi Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo awˬ ha hpu kanˉ te piˇ ve htaꞈ ngaˬ hui hk'a tawˍ leh g'a mawˬ hpehꞈ ve. Leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo yawˇ chaw yaˇ hpehꞈ leh miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo yaꞈ la htaˇ, awˬ ha hpu chi yawˇ awˬ hk'aw kanˉ chi hk'e te piˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Caˉ leh ngaˬ hui chaw yaˇ awˬ hk'aw lo awˬ ha hpu kanˉ hk'aˬ hk'e te, hk'aˬ hk'e teˇ ceuˬ te chehˇ le tehꞈ k'oˆ law k'o, awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ ceuˬ awˬ ha hpu chi ngaˬ hui chaw yaˇ awˬ hk'aw lo kanˉ awˇ ceuˬ te ve le. Awˇ ceuˬ ceh te ve, maˇ maˇ jaˇ-oˬ le. Awˬ lawn k'o maˇ jaˇ k'o hk'e leh, nawˬ ngaˬ huiˉ ma kaꞈ ca g'aꞈ te kaꞈ maˇ peuˬ taˍ le. Yaꞈ hk'aˇ awˬ ha hpu chi ngaˬ hui chaw yaˇ awˬ hk'aw lo kanˉ awˇ ceuˬ te ve, awˇ ceuˬ ve chi hk'a na leh ngaˬ huiˉ ma shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo dawˇ nyi tuˬ ve henˇ yuˬ tuˬ le. Awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ ceuˬ awˬ ha hpu chi a ma te ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, maˇ yonˍ sheˍ ve chaw, Hkriꞈ yaˇ maˇ hpehꞈ sheˍ ve chaw awˬ hk'aw awˬ ha hpu kanˉ te ve, Hkriꞈ yaˇ maˇ hpehꞈ sheˍ ve chaw hui awˬ hk'aw awˬ ha hpu kanˉ te ve, awˬ ceuˬ chi ve chaw awˬ yanˇ g'a yehˇ ve le. Maˇ yonˍ sheˍ ve, G'uiˬsha maˇ shiˍ sheˍ ve chaw awˬ hk'aw lo awˬ ha hpu kanˉ te ve, chaw chi ve teˇ hpaˍ geh awˬ ha hpu kanˉ te ve, Yoˇhanˬ ka naˉ uiˍ ve 6 ehˉ 37, ehˉ 44, ehˉ 65 le. Yoˇhanˬ ka naˉ uiˍ ve 6 ehˉ 37, ehˉ 44 leh ehˉ 65. Yoˇhanˬ ka naˉ uiˍ ve 10 ehˉ 26 leh Yoˇhanˬ ka naˉ uiˍ ve 16 ehˉ 8 maˬ awˬ hk'aw ca nyi nyi law k'o, maˇ yonˍ ve chaw awˬ hk'aw awˬ ha hpu chi awˬ yanˇ yehˇ leh kanˉ te ve, maˇ yonˍ ve chaw awˬ hk'aw awˬ ha hpu chi awˬ yanˇ yehˇ leh kanˉ te ve k'oˆ ve chi hk'aˬ hk'e te ve le. Awˬ hkuiˉ puiˍ Hkriꞈ yaˇ maˇ hpehꞈ sheˍ ve chaw, G'uiˬsha maˇ shiˍ sheˍ ve chaw chi ve teˇ hpaˍ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ la leh, ngaˬ venˇbaˆ yaˇ law tehꞈ dawˇ nawˇ la leh, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh G'uiˬsha htaꞈ yonˍ la tuˬ kanˉ te ve k'o, chi ve chi G'uiˬsha haꞈ pehnˇ ve awˬ bon awˬ hk'aw Awˬ ha hpu te ve mehˍ. Chaw yaˇ le, G'uiˬsha haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw Awˬ ha hpu te ve. Awˬ ha hpu chi hk'e te ve chi hk'aˬ hk'e te piˇ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, G'uiˬsha htaꞈ maˇ shiˍ sheˍ ve chaw chi teˇ pawˆ pawˆ maˇ dawˇ maˇ gaˇ awˬ bon g'a ve, hk'aˬ hk'e laˬ ve awˬ bon maˇ shiˍ yawˇ. Chi awˬ hk'e leh chaw teˇ g'aˇ piˇ laˇ ve mehˆ hk'aˬ te maˇ heˆ. Chi htaꞈ hk'aˬ hk'e te maˇ te kaꞈ, kanˇ paˆ cawˬ paˍ te ve yoˬ tehꞈ nyi ma hk'aw chi hk'e te dawˇ tawˆ la leh, maˇ heˆ kaꞈ teˇ pawˆ pawˆ yawˇ htaꞈ shu k'oˆ piˇ leh, Oˇ chi ve lehˬ G'uiˬsha nawˬ htaꞈ ga laˇ ve mehˍ k'oˆ piˇ a ve htaꞈ pa taw leh, G'uiˬsha ve awˬ bon oˇ ve htaꞈ Awˬ ha hpu te piˇ ve htaꞈ pa taw leh, yawˇ g'a ve lawˇ kiˍ yaˇ teˇ g'aˇ g'a laˇ ve htaꞈ pa taw leh, Aˬ, G'uiˬsha ve awˬ bon meh chi hk'e taw taw ngaˬ g'a ve law le tehꞈ dawˇ nawˇ la leh, yawˇ awˬ to yawˇ venˇbaˆ yaˇ law tehꞈ shiˍ la jawˬ la ve. Chi ve chi Awˬ ha hpu kanˉ chi hk'e te ve k'o, chaw yaˇ awˬ hk'aw maˇ yonˍ ve chaw awˬ hk'aw Awˬ ha hpu chi kanˉ chi hk'e te ve. Nyiˇ ceuˬ teˇ ceuˬ Awˬ ha hpu chi kanˉ hk'aˬ hk'e te ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, G'uiˬsha ve kanˉ te paˍ kanˉ te ma htaꞈ yehˇ leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ ngaˬ k'oˆ law k'o ha lehˬ ve bon hkawˇ yoˬ le. Ngaˬ ngaˬ k'oˆ law k'o ha lehˬ ve bon hkawˇ yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ lawn yoˬ le. Chi hk'e le ve yuˬ laˇ leh k'oˆ maˍ laˇ hto maˍ laˇ ve htaꞈ kaˇ ve k'o, ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ laˇ ve htaꞈ kaˇ ve, ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ laˇ ve htaꞈ g'a ve chi htaꞈ pa taw leh awˬ hk'e leh, Aˬ, ngaˬ hui meh venˇbaˆ yaˇ law le. Ha lehˬ ve bon hkawˇ htaꞈ kaˇ laˇ leh, Oˇ chi htaꞈ pa taw Yeˍsuˆ meh ngaˬ hui awˬ pon ca suh la ve k'oˆ ve law le. Ngaˬ hui chi ve venˇbaˆ cawˬ ve chaw yoˬ law ma k'oˆ leh hk'e te dawˇ nawˇ la tuˬ ve te ve. Chi ve chi maˇ yonˍ sheˍ ve chaw awˬ hk'aw Awˬ ha hpu kanˉ chi hk'e te ve k'o, maˇ yonˍ sheˍ ve chaw hui geh Awˬ ha hpu kanˉ chi hk'e te ve, yawˇ venˇbaˆ yaˇ law tehꞈ yawˇ shiˍ la tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha ve kanˉ te paˍ kanˉ te ma htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hto maˍ laˇ ve naˉ leh, Awˬ ha hpu chi maˇ yonˍ sheˍ ve chaw, Hkriꞈ yaˇ maˇ hpehꞈ sheˍ ve chaw geh kanˉ hk'aˬ hk'e te ve le. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ kaˇ ve, teˇ pawˆ pawˆ k'o, g'aꞈ yuˬ leh g'aꞈ shaˉ baˬ toˇ paˍ k'awꞈ g'aˇ hteꞈ g'aꞈ shaˉ baˬ chehˇ le. Suhˆ cehˬ suh ca dawˆ nehˇ ve cawˬ k'oˆ ma. Venˇbaˆ te k'o awˬ moˍ naˆ awˬ hk'aw g'a loꞈ e tuˬ, venˇbaˆ te k'o g'a loꞈ g'a sheˆ tuˬ, Yeˍsuˆ lehˬ htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ yoˬ mehˍ k'oˆ leh cawˇ yaꞈ k'aw hk'oˆ suh liꞈ mehˆ oˇ ve naˆ naˆ te la, oˇ ve sho baˆ shiˉ shiˉ te ca dawˆ nehˇ ve pehꞈ jaˇ le. Oˇ hk'e ve teˇ g'uiˬ teˇ pawˆ pawˆ k'o, teˇ kaꞈ kaꞈ ca bvuhꞈ nehˇ ve, ca bvuhꞈ teh ve oˇ hk'e teˇ g'uiˬ ca cawˬ ve. Oˇ hk'e le ve teˇ pawˆ pawˆ k'o hk'e leh, liꞈ bvuhꞈ daꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw ca bvuhꞈ keu ve ca mawˬ e ve pa taw leh, tawˇ cawˇ tawˇ hkawˇ liꞈ hpu awˬ hk'aw ve awˬ lawn oˇ ve teˇ maˬ maˬ, tawˇ hkawˇ oˇ ve teˇ maˬ maˬ, tawˇ cawˇ oˇ ve teˇ maˬ maˬ pa taw leh, teˇ pawˆ teˇ yawˇ ve nyi ma heuˆ a laˇ leh, oˇ, tawˇ hkawˇ ve awˬ ma te hk'e k'oˆ gaˇ leh, ngaˬ hui meh hk'aˬ hk'e caˉ daꞈ ve le oˇ ve, yawˇ nyi ma awˬ hk'aw chi hk'e te dawˇ la leh, chi ve chi Awˬ ha hpu kanˉ te ve k'o, maˇ yonˍ sheˍ ve chaw htaꞈ G'uiˬsha shiˍ la tuˬ awˬ pon Awˬ ha hpu kanˉ te ve chi hk'e te ve. Teˇ pawˆ pawˆ k'o hk'e leh Awˬ ha hpu chi hk'aˬ hk'e te ve le. Maˇ yonˍ sheˍ ve chaw hk'aw, maˇ yonˍ sheˍ ve chaw hui geh Awˬ ha hpu kanˉ te leh G'uiˬsha shiˍ la tuˬ ve chi hk'aˬ hk'e te ve le tehꞈ k'oˆ law, teˇ pawˆ pawˆ k'o taˇ kaꞈ naˍ hk'aiˉ chi teˇ hkui hk'e le yoˬ le, shehˍ htaˇ kiꞈ maˇ daꞈ ve, ponˬ lawˬ htaˇ k'o hpehꞈ sha jaˇ ve, hk'aˬ hpawˇ cawˬ hpawˇ hpu yehˇ sha jaˇ ve, yaꞈ hk'aˇ chi teˇ pawˆ shehˍ htaˇ kiꞈ maˇ daꞈ laˇ ve pa taw leh, pu toˇ hpu g'awˬ maˇ g'a jeˬ cha k'o cawˬ hk'e mehˆ awˬ leh meuˇ gaˬ leh hk'aˬ hk'e te tuˬ le, g'a suh tuˬ ceh tiˉ ve dawˇ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw, awˬ ceuˬ chi hk'e le ve gaˬ la laˇ ve awˬ hk'aw, G'uiˬsha teˇ g'aˇ mehˆ awˬ ngaˬ ga laˇ maˇ g'a. Awˬ leh meuˇ k'o G'uiˬsha mehˆ awˬ ga laˇ maˇ hpehꞈ law, G'uiˬsha mehˆ k'o ga laˇ maˇ puiˉ law dawˇ leh, G'uiˬsha geh k'awꞈ jiˇ k'awꞈ la, G'uiˬsha geh k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la tuˬ yonˍ la tuˬ chi hk'e le te ve. Chi htaꞈ pa taw leh meuꞈ ve kaˇ ve, luˬ ve sheˆ ve chi hk'e le ve kaꞈ, teˇ pawˆ pawˆ k'o Awˬ ha hpu chi awˬ ceuˬ chi hk'e le ve htaꞈ yehˇ leh, lawˇ kiˍ yaˇ naˉ, ngaˬ k'oˆ law k'o mvuhˇ hpeuꞈ pehˇ tuˉ yaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ yonˍ sheˍ ve chaw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yonˍ la tuˬ awˬ pon yawˇ chi hk'e yehˇ leh te ve. Teˇ pawˆ pawˆ k'o, naˬ ve gawˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ yehˇ leh Awˬ ha hpu chi chaw yaˇ G'uiˬsha geh k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la tuˬ htaꞈ te ve. G'uiˬsha chi chaw yaˇ, Awˬ ha hpu chi chaw yaˇ G'uiˬsha geh k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la tuˬ ve htaꞈ naˬ ve gawˬ ve htaꞈ yehˇ leh te ve. Nyi ma heh ve, nyi ma uiˍ ve, maˇ naˬ maˇ gawˬ e htaˇ k'o, G'uiˬsha hkawˇ ca nawˇ mehˆ, G'uiˬsha ca g'aꞈ ca mehˆ, po htawˇ awˬ g'aˇ hk'e ceh ceh hehˇ ve dawˇ kaꞈ leh meuˇ gaˬ leh g'awˬ naˬ tehˬ ve, teꞈ chiˉ te maˇ g'a chi htaꞈ pa taw leh meuˇ k'o na e gaˇ ve le. Chaw naˬ k'oˆ ve teˇ ceuˬ chi awˬ naˬ aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ naˆ tsuhˇ ca k'oˆ g'a ca k'oˆ piˇ nyi. Daꞈ jaˇ ve chi caˇ k'o na e chi te k'o daꞈ ve k'o te sheˍ ve teˇ pawˆ teˇ yawˇ naˬ ve chaw cawˬ le. Nyi ma hk'aw na e gaˇ jaˇ ve yawˇ hpehꞈ bawˬ jaˇ ve le. Chi hk'e le ve awˬ ceuˬ htaꞈ awˬ yanˇ htaˇ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ shaˉ hkawˇ bon hkawˇ shiˉ hkawˇ kaˇ leh, ngaˬ hui maˍ k'oˆ maˍ piˇ shaˉ hkiˆ hkanˍ maˍ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ nyi ma awˬ hk'aw nyi ma pfuhˇ la ve k'o te a nyi gaˇ ve, hpehꞈ a nyi gaˇ ve le, g'a gaˇ ve nyi ma cawˬ la ve. Oˇ hk'e te laˇ law k'o leh meuˇ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ laˇ law k'o hk'e leh, yawˇ ve naˬ ve gawˬ ve kaꞈ na e g'a ve naˉ, G'uiˬsha haꞈ shaˉ piˇ ve. Naˬ ve gawˬ ve awˬ ceuˬ oˇ ve htaꞈ Awˬ ha hpu yehˇ leh chaw oˇ ve teˇ g'aˇ G'uiˬsha geh k'awꞈ la tuˬ ve yawˇ te ve leh, maˇ awˬ ve ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo te yaꞈ chehˇ ve teˇ ceuˬ cawˬ ve chi hk'aˬ hk'e le ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, chaw oˇ ve teˇ g'aˇ ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ k'awꞈ yonˍ la k'oˆ ve maˇ heˆ. Nawˬ naˬ ve na e gaˇ law k'o, bon lawˬ Yeˍsuˆ ga laˇ ve a mehˍ k'oˆ leh, Yeˍsuˆ htaꞈ maˇ yonˍ kaꞈ bon lawˬ gaˇ ve le, na e gaˇ ve naˬ ve a ceh. Hk'e te leh awˬ bon lawˬ piˇ a ve pa taw leh yaꞈ k'aw juˇ maˇ puiˉ kaꞈ yaꞈ k'aw juˇ puiˉ leh juˇ fuˍ baˬ ve, yaꞈ hk'aˇ yawˇ Yeˍsuˆ htaꞈ maˇ haꞈ yuˬ. Chi hk'e le ve chi awˬ hk'e leh, ha lehˬ ve bon hkawˇ ve dawˇ law kuiˬ htaꞈ te yaꞈ ve. Chi hk'e le ve chi Awˬ ha hpu ve dawˇ law kuiˬ te yaꞈ ve. Yawˇ naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve oˇ ve chi htaꞈ na e tuˬ ve G'uiˬsha haꞈ shaˉ piˇ ve chi Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ la tuˬ ve lehˬ, Yeˍsuˆ htaꞈ shiˍ la tuˬ ve htaꞈ Awˬ ha hpu te ve. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ awˬ leh meuˇ k'o hk'e leh awˬ ceuˬ chi ve teˇ hpaˍ yawˇ maˇ g'a. Oˇ na e ve ceh, awˬ tehˬ awˬ na ve awˬ ceuˬ maˇ g'a hk'awꞈ htehꞈ ceh g'a k'awꞈ e ve le. Chi pa taw hk'awꞈ htehꞈ ve k'oˆ ve dawˇ a nyi loˬ. Awˬ hpfuhˇ hk'aˬ ma hk'aˆ e maˇ le. Nawˬ kanˉ teˇ hkeh vuiˬ k'o chi ve piˇ laˇ ve oˇ ve piˇ laˇ k'oˆ ve a yeˇ uiˍ ve kaˇ k'oˆ ve oˇ piˇ laˇ ve oˇ k'awꞈ htehꞈ laˇ ve maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo naˬ ve gawˬ ve a ceh na e gaˇ leh laˬ ve chi awˬ hk'e leh oˇ hk'awꞈ htehꞈ maˇ ceh g'aꞈ yuˬ laˬ ve kaˇ g'a gaˇ leh maˇ heˆ k'oˆ gaˇ ve naˉ. Chi hk'e le ve htaꞈ ngaˬ hui na g'a tuˬ loˍ ve. Chi pa taw Awˬ ha hpu chi naˬ ve gawˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ yehˇ leh ngaˬ hui chaw yaˇ G'uiˬsha geh k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la tuˬ ve htaꞈ, k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la tuˬ ve htaꞈ te g'a ve, te ve le. Awˬ ceuˬ chi hk'e ve yehˇ ve leh, ngaˬ hui maˇ na yaꞈ cawˇ ve teˇ ceuˬ k'awꞈ cawˬ sheˍ ve chi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ pawˆ chaw neˇ geh laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui ca mawˬ puiˉ a. Ngaˬ hui neˇ geh laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui ca mawˬ leh ngaˬ hui neˇ ca g'aꞈ tawˆ peuˬ aˉ hk'awꞈ nawˉ law k'o, neˇ g'aꞈ tawˆ piˇ-oˬ law k'o, ngaˬ hui maˇ ha lehˬ ve bon hkawˇ ca maˍ leh neˇ geh laˇ ve chaw mawˬ leh neˇ g'aꞈ tawˆ law k'o, yawˇ htaꞈ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh Yeˍsuˆ htaꞈ haꞈ yuˬ tcuh. Oˇ hk'e maˇ te law k'o, Liꞈ hpu awˬ suhˉ awˬ hk'aw Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Neˇ g'aꞈ tawˆ aˉ piˇ leh chaw oˇ ve teˇ g'aˇ aˬ htoꞈ ma kaꞈ yawˇ maˇ k'awꞈ te law k'o, neˇ oˇ ve ca caw toˇ ca caw toˇ aˉ leh k'awꞈ ca nyi la htaˇ, yawˇ chehˇ kuiˬ yehˬ oˇ ve chi k'awꞈ gu sha laˇ ve daꞈ jaˇ ve pa taw, yawˇ aꞈ kehˉ haiˬ ve neˇ suhˍ hkeh k'awꞈ shiˍ laˇ leh k'awꞈ ca chehˇ la ve k'oˆ ve hk'e le. Yawˇ awˬ hk'aw Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ uˉ peunˍ sheˍ law k'o, nawˬ neˇ g'aꞈ tawˆ piˇ kaꞈ yawˇ awˬ to oˇ ve awˬ k'oˍ paiˇ tehꞈ ve k'o, awˬ hk'aw lehˬ tehꞈ ve. Chi pa taw leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ awˬ hk'aw lo chehˇ la tuˬ ve chi htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ ve g'a tuˬ naˉ ngaˬ ngaˬ k'oˆ law k'o, Awˬ ha hpu chehˇ la tuˬ ve oˇ ve teˇ maˬ te piˇ tuˬ loˍ ve k'oˆ ve, naˬ ve gawˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve chi awˬ hk'e leh, Awˬ ha hpu chaw yaˇ G'uiˬsha geh hpfuhˆ k'awꞈ la tuˬ ve htaꞈ yawˇ kanˉ te ve. Teˇ pawˆ pawˆ k'o hk'e leh, Awˬ ha hpu chi chaw yaˇ jawꞈ maˍ ve le. G'uiˬsha hkawˇ maˇ na ve, G'uiˬsha maˇ yonˍ la sheˍ ve chaw chi ve teˇ hpaˍ G'uiˬsha yonˍ la tuˬ, G'uiˬsha shiˍ la tuˬ awˬ pon jawꞈ maˍ laˇ ve awˬ ceuˬ chi hk'e teˇ hpaˍ shaˍ leuˉ leh, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ G'uiˬsha hkawˇ ponˬ leuˉ leh, a shu yawˇ ve a loˍ hk'aˇ suh teˇ te chehˇ ve chaw a law k'o, Awˬ ha hpu chi jawꞈ laˇ ve le, G'uiˬsha geh k'awꞈ la tuˬ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ te ve. Hk'e leh k'o hk'e leh teˇ pawˆ pawˆ k'o hk'e leh, อุบัติเหตุ, อุบัติเหตุ k'oˆ ve teˇ ceuˬ chi a shu kaꞈ oˇ teˇ hk'aˇ k'ai k'o mawˬ htawꞈ g'aꞈ pfuhˇ kaˇ g'aꞈ htiˍ a maˇ dawˇ a ve k'o teˇ g'aˇ kaꞈ le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ maˇ dawˇ maˇ geh a yaˇ k'oˆ sheˍ ve le. Shaˍ lonˉ caˬ leh ehˉ k'oˆ ve hkawˇ, aˬ kehˬ, viˇ caˇ-oˬ, chaw hti kuiˇ sheˍ-oˬ k'oˆ ve le. Laꞈ suhˉ teˇ nyi kaꞈ teˇ g'aˇ feˆ hk'aw loꞈ a ve a lo yawˇ ve kaˇ a shu hk'e hk'aw chi ca boˆ nu laˇ k'o, kuiˉ awˬ haiˉ te a ve baˬ le. Hpehꞈ tcuh gaˇ ve awˬ ceuˬ mehˆ อุบัติเหตุ k'oˆ ve a. Teˇ pawˆ pawˆ Awˬ ha hpu chi awˬ ceuˬ chi hk'e le ve a yehˇ leh, G'uiˬsha maˇ shiˍ sheˍ ve chaw teˇ hpaˍ G'uiˬsha geh k'awꞈ la tuˬ, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ kaꞈ G'uiˬsha maˇ ca leh a shu yawˇ ve a loˍ te chehˇ ve chaw G'uiˬsha geh k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la tuˬ, อุบัติเหตุ chi hk'e le teˇ hpaˍ ca yehˇ leh, Awˬ ha hpu chi awˬ hk'e leh G'uiˬsha geh k'awꞈ la tuˬ ve htaꞈ yawˇ te ve. Chi maˇ yonˍ ve chaw awˬ hk'aw mehˍ leh awˬ yanˇ yehˇ ve mehˍ chi ve teˇ g'uiˬ chi yaꞈ nyi shawˉ hpehꞈ ve k'oˆ ve mehˆ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hpehꞈ la ve awˬ ceuˬ cawˬ ve, yaꞈ nyi shawˉ hpehꞈ la leh teˇ pawˆ tiˉ G'uiˬsha geh hpfuhˆ k'awꞈ la ve cawˬ ve. Oˇ hk'e maˇ heˆ law k'o awˬ yanˇ yehˇ ve le, mawˬ ve. Teˇ pawˆ pawˆ k'o maꞈ hpehꞈ ve, maꞈ kuiˉ ve, aˬ htoꞈ ma te maꞈ te ve le. Chehˇ kuiˬ kaꞈ maˇ cawˬ g'a hpaw toˇ ve k'oˆ ve, oˇ hk'e le ve awˬ yanˇ htaˇ, maˇ hpehꞈ sha chehˇ maˇ sha laˇ ve pa taw leh, g'a hpaw toˇ g'a gaˆ toˇ ve pa taw leh, a shu yawˇ ve a shaꞈ poˬ tuˬ kaꞈ te maˇ g'a ve pa taw leh G'uiˬsha ca laˇ ve le. Aˬ htoꞈ ma a shu teˇ g'aˇ ga laˇ g'a le k'oˆ leh chi hk'e te laˇ ve. Teˇ pawˆ pawˆ maꞈ pa taw leh kaꞈ, G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu chi chaw yaˇ G'uiˬsha geh k'awꞈ k'awꞈ la tuˬ ve htaꞈ te ve ceˇ. Teˇ pawˆ pawˆ k'o hk'e tuꞈ ve hkanˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ le, naˬ ve gawˬ ve ceh tiˉ maˇ heˆ, tuꞈ hkanˍ ve le, awˬ to chehˇ sha ve le, อุบัติเหตุ kaꞈ maˇ hpehꞈ, yaꞈ hk'aˇ tuꞈ hkanˍ ve nyi ma awˬ hk'aw tuꞈ hkanˍ ve hpehꞈ haˍ ve awˬ ceuˬ chi hk'e le ve pa taw leh, Awˬ ha hpu chi chaw yaˇ G'uiˬsha geh k'awꞈ la tuˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ te ve ceˇ. Chi ve teˇ hpaˍ chi awˬ hk'e leh, maˇ yonˍ sheˍ ve chaw hk'aw Awˬ ha hpu chi, maˇ yonˍ sheˍ ve chaw hui geh Awˬ ha hpu chi kanˉ chi hk'e te ve, yawˇ hui G'uiˬsha k'awꞈ yonˍ la leh k'awꞈ shiˍ la tuˬ awˬ pon le. Awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ ceuˬ Awˬ ha hpu chi chaw yaˇ awˬ hk'aw lo kanˉ chi hk'e te ve yoˬ. Nyiˇ ceuˬ teˇ ceuˬ, shehˆ ceuˬ teˇ ceuˬ, awˇ ceuˬ teˇ ceuˬ, teˇ shiˉ peuˬ teˇ shiˉ ngaˬ hui k'awꞈ caˉ leh k'oˆ daꞈ k'ai tuˬ yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo Awˬ ha hpu ngaˬ hui chaw yaˇ awˬ hk'aw lo kanˉ te ve, maˇ yonˍ sheˍ ve chaw awˬ hk'aw Awˬ ha hpu kanˉ te ve k'oˆ ve chi, chi hk'e le te chehˇ ve. Yonˍ peuˬ ve chaw awˬ hk'aw Awˬ ha hpu kanˉ k'awꞈ te ve awˬ lawn caˉ daꞈ leh a ma awˇ ceuˬ teˇ ceuˬ gaˬ laˇ k'o, ngaˬ hui k'awꞈ k'oˆ daꞈ k'ai tuˬ yoˬ. Oˇ ve teˇ yanˇ gaˬ laˇ k'o, Awˬ ha hpu ve laꞈ shawˍ leh Awˬ ha hpu kanˉ te ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ leuˉ leh g'aˇ hteꞈ tawˆ la tuˬ yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ-a. Awˬ bon jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve a loˍ htaꞈ ngaˬ hui na g'a leh nawˬ ve a loˍ hk'aw chehˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon nawˬ awˬ bon piˇ laˇ ve nawˬ ve tawˇ hkawˇ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui g'a kaˇ peuˬ ve hk'e le, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a hpuˇ ve Awˬ ha hpu hk'a te sheh yuˬ laˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ le le ngaˬ hui dawˇ nawˇ leh, nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon ha k'aˉ leh gaˬ laˇ-oˆ. Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ ga laˇ ve pa taw, nawˬ htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ maˇ chaweh piˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon ha k'aˉ leh gaˬ laˇ tuˬ, Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. Chi hk'e Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ piˇ taˍ laˇ ve